Nesave manuša, bez obzir ko sa so kerea olenge, ednostavno na smeninena pes. Šaj te pružine lenge vas koga perena, te de len piko koga o javeri anena lenge po dumo. Šaj te phrave olenge to srce sar kher, a ola palem ka ačhoven ista. Phanle, šudre, hem nezahvalna. Nesave karakterija na rodena promena, soske tane previše udobno smestime ki piri sebičnost hem ko pire navike. Odoleske ma istrošin tut. Agjaar so ka pokušine te smenine odova so na mangena te smeninen. Muk len, neka ačhoven asavke, ako odova ola korkori biringe. Tiri dužnost nane te spasine sekas, nego te arakhe tut. Dža angle, čisto, hrabro, hem samouvereno. Soske ka avol o dive, hem avol o dive, koga sekoj ka ačhol angla ko ogledalo, hem pe greške ka dikhel. Koga odola manuša ka mora te soočininen pes odolea so kerge. Odolea save sine, so kerge, kaske kerge, hem kas našavge ko po životo. Togaš i tišina ka phenel poveke nego li iljada hem iljada javera lafija. A sa o pharipe taro olengoro izvor kova so iklilo, ka iranel pes olenge palal. Odoleske ma tuguin okolenge kova so ceninge samo odova so pariringja lenge, a to šukaripe na ceninge. Sekoj koga togaš ka platinel i cena taro pe greške so kergja, a tu dža angle, soske to srce zaslužinela mir, a na borba bašo manuša kola so odova nitu na dikhena, nitu na mangena. Odoleske zarem o Allah na phengja: Amen na smeninaja nijekhe narodo sa dži kote ola korkori na smeninena pes. Našti tu smenineja nikas. Kozom em adava te mange, kozom em pala ko adava te težnine. Oja. Pharo avola, me samo šukaripe kergjum. Man bistergjum, olen dikhlum. Tačno tano odova. Ali jekh nek ovel tuke jasno. Zarem na vakergja amaro poslaniko alejhi salatu ve selam: Koj na nezahvalno e manušenge, asavke na nezahvalna ni Allaheske. Zar mange o manuša te oven tuke zahvalna, a lengiri priroda tani nezahvalnost prema ko po Gospodari? Adaleske ma tuguin. Prodolžine životoja, sekoja nagrada tili tani ko Allah sigurno pišimi.